Tui tơlơi anai anŭn hiư̆m pă lĕ ih ƀuh kơ ană ƀôn sang ta, tui ñu tui duah tơña hiư̆m ta kiăng lĕ tơ ñu. Ta mĭn ană plơi pla ta tơña yơh ta hrup anŭn yơh. Ană plơi pla ta tơña kơ ta lah. Tơlơi tơña anŭn, mă bruă ta Thái Lan. Thái Lan jing, kâo mĭn mơ̆ng blung ih, čơm mơdah anŭn jing, mĭn, pơ anŭn yơh jing yom, jing pơ anŭn jing phŭn, tơlơi mă rah anŭn, tơlơi pơhiăp anŭn, hă? Lah. Tơlơi pơhiăp, hmâo hơdră, hmâo lan, laih hmâo thâo čăk, thâo ƀuh tơlơi hơdip đa ană mơnuih. Mơ̆ng ƀing ih anŭn, ƀơi Thái Lan anŭn. Yua kơ ƀing ih hmâo pơdơ̆ng laih anŭn, ƀă. Tơdah ƀing čar Mi anai, ñu hmâo lu mơnuih thâo, lu mơnuih rơgơi, tơdah ñu ƀuh sŭk, ñu ngă tui, ƀă. Ngă tui hrup kơ ih hrup mĭn ƀă, ih hmâo hơdră lan lu tui dơ̆ng, dơ̆ng ƀă. Anai kơ ñu hlŏng ngă, đa thâo kơ ƀu čang ngă, anŭn jing ƀu hmâo anih kyar ôh, hmâo anŭn ƀă. Kơnơ̆ng đa khă dơ̆ng ƀă, ih ngă anŭn yom lĕ, kơ jră ngă mă đôč ƀă, ngă mă pô, hing ang đôč. Anŭn čơdah anŭn, hrup ih ră, tŏ gă ta lĕ, ngă rơgă ta lĕ dơ̆ng, kơ mơ̆n ƀuh ră. Hrup tui anŭn yơh ƀing gơñu anŭn, ta ngă bruă djơ̆ laih ƀă. Ƀu hmâo ruă ôh pran jua gơñu, tơ mơ̆n ƀă. Ƀing gơñu dơ̆ng bruă hiăp ngơr ƀă. Hiăp pơčŭt, tơ mơ̆n, hiăp pơtuah, anŭn ƀă, tơ mơ̆n, hă. Hiăp ƀuah kơ đam tơ mơ̆n anŭn, hă. Jing pă, anŭn kơ anŭn, tơha ƀôdah hlơi pô ƀu thâo kơ hiăp ôh, anŭn hă. Brơi kơ ñu dŏ klip wơ̆t, tơ mơ̆n anŭn hă, ƀuh. Anŭn jing mơang ƀu brơi tơ ayŏng adơi, tơdah anŭn ta pơhiăp. Ƀu thâo pơhiăp ôh, samơ̆ kơ kâo čang lŏng năng anŭn pran jua, kơ pơhiăp hiam, tơ mơ̆n anŭn ƀuh. Brơi kơ ană mơnuih ta, yua kơ ta hmâo tơlơi đaŏ. Tơ mơ̆n anŭn hă, ta thâo wai năng mơnuih ta pô, thâo năng đah ayŏng adơi ta pô, ta hiăp čang mă hiăp. Djơ̆ hơdră arăng thâo mŭt thâo mơ̆ng, tơ mơ̆n anŭn tơdah ta thâo. Anŭn yơh. Hlăk hlâo dih ta ka hmâo tơlơi đaŏ, ta ƀu thâo, ƀu hmâo tơlơi rơgơi, hiăp. Hmâo tơlơi đaŏ lĕ jing ta hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi hiăp, anŭn hă ƀă. Yua tơlơi mă bruă anŭn. Wơ̆t mơ̆ng pơplai dih yơh, jing mă bruă phŭn. Tơdah anŭn hă. Tơm arăng ngă gleh ñu, arăng tŭ juă ngă gleh kơ ñu, ƀă. Tui anai tui dih săm ñu khĭn pơdah brơi, ƀă. Ñu mơit, ñu tui hla ñu thâo yơh, ƀă. Anŭn yơh. Tơdah ñu ƀuh ñu mơit ƀu kâo, kăn kâo yua pơdah brơi arăng dơ̆ng, lĕ pô arăng, lĕ thâo djru, djru kâo. Yơh. Arăng ƀu thâo djru, kâo yua pơdah mơnuih kăn dơ̆ng, kâo mơ̆n anŭn hă. Wơ̆t mơ̆ng kơ rah, đang ngăn tôm truh kơ đang lŏk đang tơ mơ̆n. Tơdah dŏ Jrai ta, ta ƀu thâo hiăp tơ mơ̆n pơ, ñu čih chữ Yuan tơ mơ̆n anŭn pơ. Anŭn yơh. Kah ñu ră ñu hơdang, ñu ră ñu hơdang, kah ñu čih chữ Yuan tơ mơ̆n pơ. Anŭn yơh. Anŭn, kơ rah mơ̆ng klai dih mă bruă, jing mrâo sa ñu, ră tŭ juă lĕ. Anŭn yơh. Lĕ čang lŏn čar, ta čang ñu čang mơ̆n tơ mơ̆n pơ. Tơdah ñu tŭ tŭ anŭn, ta tơnap mơ̆n mă bruă pơ. Ñu kơtang ñu mơ̆n. Yua ta čang kơtang ta mơ̆n. Anŭn, yua kơ mơ̆n brơi. Yua kơ ñu dih arăng tŭ juă lu đơi. Kơnang ñu ƀu khĭn ôh. Anŭn hă. Anŭn kơ sa rai dơi kơ ñu ƀuh tơdah anŭn gah ƀuôn prŏng, yua dah ƀuôn prŏng yơh gah ƀuôn thot. Ƀing ñu brơi kơtang yơh jing hrup ta, tơdah ta yap mă tui hăng hơdră ta čan čua, tơ mơ̆n pơ. Hrup ta thủ đô, tơ mơ̆n pơ. Brơi kơ ñu kơtang, song, tơlơi rơgơi hơget kơ ñu tuh abih yơh pơ, brơi ană plơi pla, thâo. Yơh, yơh. Anŭn hă. Yơh, yơh, yơh. Tơdah ñu rai laih mơ̆ng ƀuôn prŏng. Jing ñu čơrang đĕ nao kah pơ Kon Tum dơ̆ng, tơ mơ̆n anŭn ƀuh, đĕ nao Gia Lai, đĕ Kon Tum ñu ƀuh, công an, đĕ jing pơ anŭn ƀuh. Anŭn yơh. Ñu năng ñu mơ̆ng anŭn rai laih, tơ mơ̆n anŭn ƀuh. Hơdôm arăng mơ̆ blah, tơ mơ̆n mơ̆ng phŭn ñu arăng nao kơñăm, tơ mơ̆n anŭn ƀuh. Arăng kơñăm mơ̆ng phŭn ñu laih anŭn truh pơ jung ñu dih, anŭn hă. Yua anŭn ta mă bruă, brơi kơ ñu thâo mă bruă bĭt yơh, yơh anŭn. Đe dah dơ̆ng kơ anŭn ƀuh. Ñu khă kơ ta, ta ăt jơnum mơ̆n. Ƀuh. Ñu Ñu mă lĕ să la ar ta đĭ anai dih lŏ. Ñu yua ta čih anŭn. Ƀă, čang ta hmâo tơlơi hiam, ƀă, čang ta hmâo tơlơi hiam, tơlơi adai, ta čai, tơdah ta thâo, ta čai ƀu huĭ ôh. Anŭn yơh. Yơh, yơh. Tơdah ta, hrơi anai kơ hmâo adai. Ƀă, adai sŭk sŭk mơ̆ng kâo, dah bĭt mơ̆ng kâo, anŭn ja kâo ƀă tơlơi adai. Adai hing ang, adai mơak, adai pơklaih. Kơ hrơi la kâo anŭn, hrơi la kâo ƀu ngă bruă kơ ta ƀă. Hrơi kâo čai anai. Ih, anŭn kâo ngă kâo hmâo dơ̆ng, ƀu hmâo dah. Anŭn yơh. Hlak kâo hmâo sŭk sŭk anai, ƀă. Kơjăp hăng Ơi Adai, pran jua, Ơi Adai, ih dah kơjăp hăng Ơi Adai. Dah kâo čai, hlak kâo dah, tơlơi đaŏ sŭk sŭk. Anŭn tơlơi hiam lĕ. Ngă kâo đĭ ƀă, Ơi Adai. Anŭn. Anŭn tơlơi ƀing hmâo tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo tui anŭn, ƀă. Tơlơi ñu ƀu ngă tơlơi anŭn, hơget tơlơi đaŏ kâo yua dơ̆ng, ƀu hmâo dah. Yơh, yơh. Anŭn hă. Anŭn. Ñu laĭ kâo đaŏ, đaŏ, jing, hrup đaŏ ñu ƀu hmâo bruă. Anŭn hă. Yơh lĕ. Kâo hmâo anŭn hă. Hă, đaŏ ñu khŏm ngă bruă ñu đaŏ mơ̆n, kâo hmâo anŭn ƀă. Anŭn yơh. Dah ih yang dơi ƀuh, tơdah ih ngă hiam, ƀă. Ih ngă hiam ƀing wang tơlơi, anai jra ba dah, ñu hmâo tơlơi rơgơi, ƀă. Ñu hmâo tơlơi đaŏ. Brơi ñu ngă hiam, djŏp mơta. Brơi ñu ngă hiam, djŏp mơta, trong tơlơi hơdip, trong ang plơi pla. Tơmơ̆ dah. Arăng ƀuh ih ngă hiam, jing Ơi Adai năng hiam yơh, ƀă. Ơi Adai khăp yơh ih. Tơdah ih khua pơtô ih ngă ƀu hiam, mơnuih ƀu khăp, Ơi Adai kŏn khăp lơi, tơmơ̆ anŭn ƀă. Anŭn, brơi kơ ta ană mơnuih ta, thâo tui anŭn, tơdah ană tơlơi bruă kơ tơlơi hơdip tơlơi đaŏ. Čơhơ teh, kơ rah ană đĭ čar, čang pơklaih, čang hmâo pơklaih. Khŏm, ƀing ñu mă bruă, sŭk sŭk, yơh. Yơh. Kơtang. Arăng tơjuă ñu pơkŏ, ƀuh mơ̆, hlak anai, ñu Yuan, Yuan lĕ ñu čang, ñu ră leh pơ, hlâo dih ñu ră anai. Tơl dih čai ƀuh hơget mă, ƀuh. Kơ, ñu ră čang čai abih bang ană jra ba ta. Ơ lah. Leh anŭn hlâo jih čang hmâo tơlơi rơngai. Jih čai jih. Jih hmâo pơ. Čai jih ƀing gih mă, jih, jih hmâo tơlơi rơngai. Mơ̆n anŭn, ñu mă bruă lĕ, tui anŭn yơh. Tơl ñu čai jih mă, anŭn ñu tơl hmâo brơi ta rơngai. Anŭn. Ñu anai, hlak anai arăng kăm wơ̆t ñu tơlơi tơdih tơl ñu ƀu hmâo blŏng mơngăt hơget ôh. Anŭn. Yơh lĕ, ñu yơh, khŏm yơh. Gir mă bruă kơ ñu khŏm tơl ƀing ñu čai jih tơl hmâo tui anŭn. Anŭn ƀing ñu brơi yơh ta tơl hmâo tơlơi rơngai. Anŭn lah. Anŭn kâo pơhiăp tui anŭn. Ok. Kâo Mi anŭn lĕ. Yơh, yơh. Kâo Mi anŭn lĕ tơnăng sa thŭn, tơl hmâo ră, sa thŭn. Sa blŭ, arăng dưi nao pơ, hmâo arăng mă bruă yơh kơ, mơ̆ng, čar Mi ñu hmâo tơlơi, keh klan dah yơh dah nao, gun kơpăk lô đơi, anŭn hă. Rĭm boh čar, tơl hmâo anŭn pơ, lô boh čar. Jing sa thŭn tơnăng sa blŭ tơnao. Nao, kơ ƀing nao, trong sai biă mă ñu tơl hmâo anŭn, hă. Tơnăng, dua blŭ tơl, tơnao nao anai, nao dih, nao dih, jet, jet, tơl hmâo, tơl hmâo, thượng nghị sĩ tơl, tơl hmâo anai dih anŭn, hă. Anŭn jing mă bruă phŭn pơ prŏng. Dah tơnao pơ nao, pih pơ, đang tỉnh tơl, đang huyện tơl, tơl ñu hmâo pơra tơ mĭn tơl hmâo anŭn, hă. Anŭn dah dŏ bruă pơ anai. Lŏ mĭn kơ dah ană mơnuih dah bruă. Lŏ mĭn ană mơnuih dah khăp. Samơ̆ čang năng ču, khua mua sŭk sŭr. Anŭn hă. Čang, năng ču, khua mua mă bruă anŭn, hiam brơi mơnuih, lĕ mơnuih năng kơ ñu hiam, lĕ adai năng kơ ñu hiam, tơl hmâo anŭn hă. Adai hơ̆n kơ ñu, mơnuih hơ̆n kơ ñu, adai hơ̆n kơ ñu. Anŭn, čang tui anŭn. Jing ană plơi pla ta ñu srăng, năng ñu hru, ñu tơgŭ hrĕč, hrĕč, hrăm ñu ƀă. Anŭn hă. Tui anŭn, jing arăng dŏ, arăng dŏ năng lah, arăng dŏ khăp mĭn pơ, lŏn čar ta. Anŭn hă, pơ. Yơh lĕ. Pơdơi mĭn, mă bruă, anŭn dêh čar Mi, anŭn. Yua anŭn yơh bơni ih lu kơ ta, tui ta ƀuh anŭn tơlơi hơdip, anai ñu ƀiă mơnuih đôč thâo hluh tui hăng tơlơi pơmĭn ta kiăng. Yua hơget lĕ, tui ih hăng kâo anŭn, anai ñu ta hiăp tui anai arăng hil yơh kơ ta. Cộng sản ñu hil mơ̆ kơ ta, dăng ayŏng adơi ta ñu hil mơ̆ kơ ta. Yua hơget ñu hil lĕ. Ñu lĕ anai bruă ƀing ñu ngă anai ƀu djơ̆ ôh, kơnơ̆ng rơngai ta ruai mă ñu lĕ. Tui ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi ƀơi ih lah. Ñu lĕ anai kơnơ̆ng rơngai ƀơi ta ngă, hơnai ta pơdah ñu hơget. Ñu lĕ ƀu kiăng pơdah hơnai kơ ñu ngă sat pơdjai hĭ ta. Anŭn ñu lĕ, ta hơnai lĕ ƀing Thái Lan ñu dŏ kơdŏp anai, ta dŏ pơ Mi anai, mă bruă Mi anai. Ta hiăp ƀu djơ̆ kơ anŭn, Mi arăng hil ta, arăng pơdjai hĭ ta anai, ñu thâo ƀuh bruă đĭ čar anŭn. Anŭn ñu pơhiăp kâo tui anŭn. Anai kâo hmư̆ kơ tơlơi anai kâo rơngot yơh. Kâo mĭn lĕ ñu thŭn tha ta čơkơnang kơ ñu yơh ayŏng ah. Ta mĭn lĕ ñu thâo hră mơar, thâo tơlơi Mi, thâo tơlơi Prăng, ta kơnang kơ ñu. Pơ ñu anai hiăp hĭ ƀu brơi ta pơdah ôh ñu lĕ. Anăm pơdah ôh, Mi ƀu brơi pơdah ôh ñu lĕ. Mi ƀu brơi pơdah ôh, brơi Mi ngă. Mi thâo laih arăng tơjuă. Mi thâo laih arăng mă lŏn ala ta ñu lĕ. Tơkơn Mi kra pơ kơ ta. Hiư̆m pă tơlơi anai. Tui ih ƀuh, ñu lĕ tơkơn Mi đôč kra pơ ta. Ta tơdah ta ƀu ngă ôh, ta ƀu nao ôh. Găl mơ̆ hă ayŏng? Tơlơi anai. Tơlơi anai, ta mĭn, ta mĭn ƀu thâo pơhiăp đeh, ƀu thâo sang lô đeh ôh. Kơnang ăt ñu kăn hmâo tơlơi geh găl lĕ. Hmâo anŭn hă. Ƀu găl ôh, anŭn hă. Ta yŏng arăng mă bruă brơi kơ ta, ñu thâo, arăng Mi thâo laih, Prăng thâo laih, tơpă ƀu ñu. Hrup anŭn, ƀơ, ră anai, ta yua pơhruh arăng lah. Brơi pơhruh arăng lah, ta ƀu mơ̆ng bruă ôh, ƀu rơkâo ôh arăng. Arăng đĭ blah hlăk hlâo dih, ƀu djơ̆ yua kơ hmâo lý do ñu mơ̆n. Arăng hmâo mŭt nao ƀơ̆ng ta hmâo lý do ñu mơ̆n. Kơnang tơma hă Yuan hmâo tơlơi soh hơget, hmâo anŭn ƀơ. Ñu brơi mŭt nao ƀơ̆ng ta, hmâo anŭn hă. Anŭn ta ƀu thâo ôh, kơ Mi pơdah Prăng. Kâo ƀu hmâo tơlơi soh ôh, yua Yuan ba anai kâo pơ anŭn. Hmâo anŭn ƀơ. Kâo ƀu hmâo tơlơi soh ôh, Mi ră anai yua kơ Triu ba anai kâo pơ anŭn, hmâo anŭn hă. Anŭn, yua, anai jih ră jih pơhruh lĕ kâo hiư̆m thâo, hmâo anŭn ƀơ. Jih ƀu čang mă bruă ôh, jih ƀu anai arăng mă bruă hiư̆m thâo, hmâo anŭn. Yua, jih ƀu djơ̆ ôh, tơdah tui anŭn, ta kơnang arăng pơklaih. Ta khŏm mă bruă ƀơ. Ta mă anŭn hơget anai, ƀơ, mơ̆n ta čang, mơnơ̆ng ta čang, ta čang keo, čang tĕng, čang hă sai. Ta khŏm mă bruă, ta hmâo mă, hmâo ƀơ̆ng, hmâo mă, hmâo anŭn. Yua lĕ, yua. Tơdah ta ƀu, prăk ta ƀu djŏp ôh blơi, ƀơ, blơi mơnơ̆ng anŭn. Rơkâo ih, ta kơ prăk, ta djŏp ôh anai, ƀơ, anŭn hmâo, blơi mơnơ̆ng, ta ƀơ̆ng, ƀơ. Ka hmâo. Anŭn arăng thâo djru ta, anŭn hă. Arăng tơnăng arăng brơi mang brơi tač, anŭn hă. Ta ƀu hmâo anŭn lĕ prăk ta, yua kơ ta anai ƀu hmâo prăk, anŭn hă, ƀơ. Tơdah ta mă prăk djơ̆, arăng năng ta tui anŭn. Yua lĕ. Anŭn. Yua anŭn tơlơi anai, ta hmư̆ kơ met wa ayŏng adơi ta lu tơlơi rơngot. Đa ih ƀuh anŭn thŭn tha, đa djai tui kâo anai 40 tơm thŭn laih. Ƀiă truh tơlơi mia, kơ čưm 50 thŭn yơh. Anai ñu tŭ kâo či tip dơ̆ng. Ta lĕ ta ƀu ngă tơkơn Mi, Mi truh Mi tha anŭn, Mi ƀing thâo hluh Mi djai hĭ. Pơ ƀing thâo hluh đĭ hă, djai hĭ. Mi anŭn thâo arăng tơjuă anŭn, Mi phrâo ñu hluh mơ̆. Mi phrâo ñu ƀu kra ta lah. Tơdah ta ƀu ngă. Yua tơ anŭn tơlơi anai mơi ta kiăng ruă ruê anai, brơi kơ ană ƀôn sang met wa khua mơtuan ta dŏ ih, ƀing rơgơi, ƀing kơnong kơnăk. Brơi ñu pơdah pih. Tơlơi ñu thâo, tơlơi ñu ƀuh, brơi kơ ană ƀôn sang ană čô ñu ƀuh, tui kơ kâo pô wơ̆t ih, wơ̆t ană plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam anai yơh. Kiăng ñu ƀuh kơ lĕ pih pang, anŭn kah ñu thâo pơdah bruă. Tơdah ñu thâo ñu pơdăp hĭ, ñu tơpul ta lĕ tŭč apui anŭn, tlŭp amăng thŭng anŭn. Anŭn tui apui lĕ trik anai anŭn, ƀu kiăng pĕ ôh anŭn, pơdjai anŭn nao anŭn yơh. Hlơi ƀuh apui anai yơh. Ta thâo ta khŏm pơdah hĭ yơh. Yua anŭn tơlơi yôm mơi kiăng wơ̆t ih, ayŏng adơi ta tơ mă bruă anai kiăng pơđung nanao grăp hrơi mông. Kiăng thâo hluh, kiăng thâo ƀuh kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn. Anŭn ta khŏm pơdah abih yơh, tơdah ñu ƀu čang pơdah anai, jing hrup anai, bruă anai ta ƀu thâo ƀuh, bruă mơ̆k lah. Alah. Ƀu hmâo apui črang, ƀu hmâo pơdah ôh pơnăp lah, ƀu hmâo pơngač. Yơh. Bruă khŏm pơdah anŭn jing ta thâo ƀuh tơlơi arah lăn bă, mơ̆ anŭn lah.